Hayırlı sabahlar babacığım. Hayırlı sabahlar gözümün nuru. Erken kalkmışsın. Öyle oldu babacığım. Gece pek uyuyamadım. Hayırdır evladım? Bir sıkıntın mı var? Evlilik meselesi baba. Tabii heyecan bastı nikah yaklaştıkça. Olur evladım böyle şeyler. Evinden, alıştığın düzenden ayrılmak kolay değil. Öyle tabii. O da var ama Evladım, bu izdivaç sebebiyle öyle mesudum ki. Sen benim kıymetlimsin. Rabbim bana erkek evlat bağışlamadı ama senin sevgin yetti de arttı. sağ olun babacığım. Siz de benim için çok kıymetlisiniz. Akif çok muhterem, çok mükemmel bir genç. Gönlüm başkasına Akif'e razı olduğu kadar kolay razı olmazdı. Çok içime siniyor. Öyle bir aile, öyle bir genç. Çok mesut olacaksın yavrum. Babacığım, Bak güzel evladım. Dengini bulmak, düzgün, itibarlı, görgülü bir aileye gelin gitmek herkese nasip olmaz. Bu izdivaç benim ahir ömrümde dualarımın kabul olduğu andır. İnşallah sen de çok mesut olursun. Neyse, bayramüstü bir süre iş bekler beni. Vakitlice çıkayım ben. Sermet. Halanı görmeden mi gidiyorsun? Vallahi aşk olsun. Erkenden işe koyulayım dedim hala. Ben Latife ediyorum halasının kuzusu. Sen işine gücüne bak tabii. Neticede artık yuva kurmak, soyumuzun akıbeti için dal dal olup dağılmak niyetindesin. Halacığım, sen olmasan gönlümü ferahlatan bu lafları kimden duyacağım bilmiyorum. Sağ olasın. Tabii benden duyacaksın evladım. Kimden duyacaksın başka ha? Bu sebeple o annenin yüzüğünü aramana hacet yok. Halan sana ailemiz adına daha kıymetli olanı buldu getirdi. Halasının kuzusu ister de ben bulamaz mıyım? Hı? Bak. Hala, Ya. bu Evet paşam, bu babaannenin yüzüğü. Unutma Sermet. Dilruba saraylı bir kızsa sen de Sarraf Atıf Bey'in oğlusun. Ha? O kız bir ahçı yamağına değil, sana yakışır. Ha? Herkes haddini bilecek. sağ ol halacığım. Sana itimadım tam paşam. O kızın yeri senin yanın. Ha? Hayırlı günler hala. Hadi selametle, hadi. Ha? Hadi. Ustam yine yanlış anlama ama ben sana dost olarak yemeğin usulünü söylerim. Sen kibirinden lafı ağzıma tıkarsın her sefer. Ula benim kibirle ne işin? Sen o müstahak. Ula usulünde laf edeni ters dediğim nerede görülmüş? Ustam aha bir Selamun saçlı- aleyküm. Aleykümselam usta. Aleykümselam ustam. Size bir şey danışacağım. Ümmü Efendi'yi tanırım bilirim. Öyle her davete icabet etmez. Dün gelince beni pek bir şaşırttı. İştirak sebebi sizmişsiniz.
Siz ne yaptınız da Ümmü Efendi soframızı şereflendirdi? Hiçbir şey yapmadık ustam. He yapmadık bir şey. İyi düşünün. Hop. Hop. Ah be. Tutamadım ya. Hop. Hadi. Söyleyin bakayım sizin adınız nedir? Benim adım Selim. Benim adım Mehmet. Eviniz burası mı? Evet burası. Ninemle birlikte kalıyoruz. Ananız babanız haradadır peki? Onlar vefat etmişti. Biz nenemle birlikte kalırız. Yedimsiniz demek. Bugün ne gecesi biliyor musun sen? Tabii bilirim. Kadir gecesi. Bayrama da az kaldı. Ben de bilirim. Nenem bana ayakkabı aldı. Bana da alacak. Kime baktınız efendi? Ne istersiniz? Selamünaleyküm. Selamun Aleykümselam. Bu akşam Kadir gecesi biliyorsunuz çarşıya çıktım. Alışveriş yapma. Sizleri de getirip çocuklara bir şey almak istiyorum. Her zaman gibi sohbet ede yürürken rastladık Ümmü Efendi'ye. Demek yürürken rastladınız. Hafaflar sokağında yürürken rastladık. Ne işiniz vardı hafaflarda sizin? Ustam sokakta yürürken iki yedim yavruya rastladım. Anaları babaları yok. Neneleriyle yaşarlar. Uşaklara bayramlık hediye alalım istedik. Onun için gittik hafaflara. Bir dükkana girdik. Birer çift bayramlık aldıktan sonra dışarı çıktık. Yürürken bu fakıra rastladık. Fukara sevinsin diye iftara davet ettik. Hadise bundan ibaret ustam. Nereden bilelim o fakirin Ümmü Efendi olduğunu? Hayret doğrusu. Sebebini aklım ermedi ama Ümmü Efendi'nin iftarımıza teşrif etmesi Kadir gecesinde bütün ahali için feyz ve bereket vesilesi oldu. Allah sizden razı olsun. Amin ustam, Amin cümlemizden. ustam. Cümlemizden. Hadi kolay gelsin. Sağ ol. Sağ ol ustam. Yunus ustam, Söyle Tebrizli kardeşim. hani Peygamber Efendimiz bir yetimi sevindiren de cennette şu iki parmağım gibi olacağız demiş ya. O iki yetim daha bu dünyada bizi böyle eyledi. İnşallah ahirette de Efendimiz'e yakın olmamıza vesile olur. İnşallah böyle olmamıza vesile olur kardeşim. Hala bu yaptığın olur şey değil. Senin başımızdaki bir büyük olarak abime engel olman gerekirken sen kalkmış babaanneme yüzüğünü veriyorsun. Senin hayırdır inşallah dediğin kadar benim tabir ettiğim rüya var kızım. Sen Ufunet Hala'nın sırrına vakıf olamamışsın daha. Ay hala bırak Allah aşkına ne sırrı? Sözlü bir kızı yeğeninle baş göz etmeye kalkıyorsun. Bir de hikmetli edalara bürünüyorsun. Ay kız sözlüsünün ne olduğunu, kim olduğunu hatırlamıyor bile Gülşah. Bu bir. Sözlüsü dediğin kişi çulsuz bir aşçı yaba. Aha bu iki. Dilruba ile Sermet yan yana gelince birbirleri için yaratıldıkları o kadar ayan beyan ortada ki. Bu da üç. Mevzu kapanmıştır. Hala pes diyorum. Başka da bir şey demiyorum sana. Pes. Ay deme zaten, deme. Bunca derdim arasında bir de seninle uğraşmayayım ha. Bir de Dilruba'yı dert mi edindin yoksa? Ay ne Dilruba'sı kızım? Abidin. Abidin. Oh, Abidin. Meraklanma. Bugün gelir. Dün de gelmedi. Dün gelmedi ama şerbet yapıp gönderdi. Mektubunu da yolladı. Öyle ama ne bileyim gelmeyince... Oo, sen 2 gün göremeyince bu hallere düştün. Ahmet ne yapsın? Senin öldüğünü sandı. Günlerce acı çekti. Ahmet'e yaşattıklarını başka birine yaşatsaydın seni çoktan bırakır giderdi. Canından geçti ama senden yine vazgeçmedi.
Ahmet her gün beni kendine biraz daha bağlıyor sanki. Şu birkaç gündür kendi kendime Ahmet'e evvelden boşuna aşık olmamışım diyorum. Boşuna aşık olmadın ya. Reyhan, dur şişe kalsın. Hayırlı işler. Ustam buyur. Şerbetler hazır. Merak etme hatun. Ne oluyor bu odan yine be? Bak. Sizin burada işiniz ne? Yapmamışsın Afiyet olsun. alışverişi. Bak bu da tadına kaldı. Haydi. Hadi. Evet doğru. Hadi. Ay dur evladım, yangından mal mı kaçırıyorsun? Neden gidecekmişiz hem? Burası kalabalık bugün. Münasip değil hanımlar için. Hadi. Gezinip duruyor işte herkes oğlum. Dadım, güzel dadım. Gözünü seveyim. Al Nilüfer'i de eve yollan hemen. Bir şey var ki söylüyoruz. Hadi. İyi Afiyet gidelim de olsun. oğlum, alışveriş. Hallederim ben dadı. Hadi. Gözünüzü seveyim. Hadi şimdi gidin. Tamam oğlum, tamam. Babamla konuşmaya gittim. Bu izdivacı istemediğimi söyleyecektim. Ama öyle sözler etti ki ağzımı bile açamadım. Babam bu işin olmasını çok istiyor. Onun için çok mühim. Söyleyemedim işte. Kaldı ki kadıya dilekçe vereceğim. Nerede bende o yürek? Daha babama bile tek laf edemedim. Keşke Akif Bey vazgeçse de bu işte tatlılıkla hallolsa. Zira belli oldu ki siz bu işe hayır diyemeyeceksiniz. Tabii ya. Akif vazgeçse. Çabuk bana kağıt kalem getir. Hanımım ne yapacaksınız? Bunu hemen Akif'e götüreceksin. Hemen götür. Ha bu da tamam. Eline sağlık usta. Kolay gelsin evladım. ustam. Sağ ol ustam. Ahmet evladım. Şemsunur Kalfa haremden çıkan hatunlara bayram için lokum sinirleri hazırlatmış. Bir tane de Dilruba'ya gidecekmiş. Mutfaktan dönüşte sen bırakıver. Eyvallah usta. Yine değil, bu ay görme fırsatı doğdu sana. Ben götürmeyeceğim ki lokumları. Sen götüreceksin. Ustam, tayuk çorbası yaptık bugüne. Kafidir. Bir çeşit daha yapın Şehriyar. Ne çorbası yapalım ustam? Sarımsakları ver. Sen gönlünü ferah tutacaksın. Fukara tarhanayı padişah sofrasına yükselten Mevla, fukara genci de zenginin gönlüne sokmaya muktedirdir. Sen yeter ki duadan ve sabırdan ayrılma. Annem de taranaya sarımsak koyar usta. Tarhana yapın ustam. Hey.
Yüreğe düşen her aşk parmak izi gibidir. Birbirine benzeyen ama asla aynı olmayan izler bırakırlar bir yerlerde. Kimileri belli belirsiz, kimileri apaçık durur orada. Bir parmak izine ömrünün 20 yılını, bir aşkı, 1000 sızıyı ve bir adamı sığdırabilirsin. Bir parmak izinde aşkı, hasreti ve vuslatı görebilirsin. Dilruba? Ne oldu? Daldın gittin. Bir şey hatırladım. Onu düşünüyordum. Bir şey mi hatırladın? Eskilerden bir şey mi? Neyi hatırladın? Çabuk söyle. Yok yok. Maziden değil. Yakın zamandan. Sermet Bey'i hatırladım. Sermet Bey'i mi hatırladın? Neyini hatırladın ki onun? Aslında şerbeti koklarken aklıma geldi. Bu şerbetten daha önce Ferhat Bey çarşıdan getirdiğinde içmiştim. Bu şerbeti çarşıda dağıtıyorlarmış. Adının da Dilruba şerbeti olduğunu söylemişler. Tamam işte. Demek ki o günü Ahmet yapmış şerbeti. Evet öyle. Ama aklımı kurcalayan o değil. Biz o gün dadıyla çarşıya çıktık. Sermet Bey bizi görünce bir acayip oldu. Sonradan dadıya bağırdı. Eve dönün, buralarda dolaşmayın diye bizi zorla eve gönderdi. Belki de benim kim olduğumu biliyordu. Ahmet görmesin diye öyle bir şey yaptı. Neden böyle bir şey yapmış olabilir ki? Seni tanısa niye gelip Ahmet'e haber vermesin ki? Sizin onca acı çekmenize kimin yüreği dayanır? Bilmiyorum. Ama en kısa zamanda bu sualleri Sermet Bey'in kendisine soracağım. Dilruba, gözümün nuru. Vakit bu vakittir. Resmine bakarken bile içim fena oluyor. Bir de suretine bakıp söylemesi var bunun. Ama az kaldı Dilruba. Çok az kaldı. Boşa değil dönüp gelişin. Haneme gelişin boşuna değil. Bilirim. Kader seni bana yazdı. Selamun aleyküm. Ne işin var senin burada? Ferhat'ın çarşıda olduğunu bilmez misin? 2 liradan gönderiyorum gelmiyorsun. İşim vardı. Ne oldu? Çakal ölmüş. Biliyoruz. Bunu söylemek için mi geldin buraya? Yok. Çakalın mal aldığı adamlar bana geldi. Benimle çalışmak isterler. Ama ve lakin ben o malları dışarı pazarlayamam. Bunları çarşıya sürecek birine ihtiyacım var. Tamam hallederiz. Bayramdan sonra gelirim konuşuruz. Ama şimdi git. Burada görünmen hayırlı olmaz. Hay hay. O vakit seninle anlaştık sayarım. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sağ ol efendi. Ben gelir uğrarım yine. Hadi pazar ola. Güle güle. Bu adam niye gelmiş buraya? Ne bileyim. Yüzük baktı gitti. Bir şeyi de beğenmiyor ki yerden bitme. Sermet. Tanır mısın bunu? Yo. Hayırdır sen niye geldin? İlla bir sebep mi lazım? Geçiyordum selam vereyim diye uğradım. Eyvallah. Ağam az bir gelsen. Geleyim.
Sana başından ayrılma demedim mi Selami ha? Gözünü mü açtı yoksa? Yok ağam, öylece yatıyor. Durumu fena. Arada öyle kendi kendine bir şeyler sayıklıyor ama gözünü açtığı yok. Bak, onun iyileşmesi mühim. Bakımını, tedavisini ihmal etmeyin. Aman Selami, gözünü seveyim. Bak, bu meselenin gizli kalması da çok mühim. Tedbirli olun. Bilirim ağam, merak etme sen. Gözünü açar açmaz bana hemen haber yolla. Tamam mı? Başından da ayrılmayın. Daha diyecekleri var o çakalın bana. Hadi. Leyla, beni korkutuyorsun. Buraya kadar gelmen. Neden eve çağırmadın? Ben gelirdim. Evde konuşamazdım. Gizlice çıktım. Anlat lütfen. Nedir mesele? Beni sevdiğinizi söylüyorsunuz değil mi? Seviyorum elbet. Hem de her şeyden çok. Benim için her şeyden vazgeçer misiniz peki? Sahip olduğum her şeyden vazgeçerim. O vakit benim için benden vazgeçmenizi rica ediyorum. Senden vazgeçmemi mi istiyorsun? İyi de neden? Niye ki? Çünkü ben bir başkasına sevdalıyım. Ama nasıl? O vakit neden kabul ettin benimle evlenmeyi? Çünkü mecbur kaldım. Babama karşı çıkamadım. Başka şeyler de var. Ama lütfen sormayın daha fazla. Sizi böyle üzmeyi hiç istemezdim. Üzülmek kelamı şu duyduğum acı yanında çok hafif kalır Leyla. Yüreğime bir bıçak saplasanız ve şimdi şurada ayaklarınızın dibinde can versem... Buna yeğlerdim. Ne olur böyle konuşmayın. Başka çarem kalmadı. Yoksa gelip sizinle böyle bir konuşma yapmayı hiç istemezdim. Ama ben bu izdivacı istemediğimi söyleyemiyorum. Siz beni istemezseniz, bu sizin kararınız olursa bana büyük bir iyilik etmiş olacaksınız. Neden yapayım böyle bir şey? Sizi bu kadar isterken, bunca yaklaşmışken... Şimdi bu uzaklığı neden sokayım aramıza? Çünkü aşkın hakikatinde fedakarlık etmek vardır. Ben kahrımdan ölüyorum. Eğer beni gerçekten seviyorsanız yaşamamı sağlayın. Zira bu izdivacı zorlayarak beni diri diri mezara koymuş olacaksınız. İyi yürekli bir kimse olduğunuzu biliyorum. Sizi bunca üzmek benim kederime keder ekliyor. Lakin benim gönlüm sahipli. Başkasını sevmem mümkün değil ki. Sizin gibi biri benim size verebileceğim sevgiden daha fazlasını hak ediyor. Lütfen babanıza bu izdivacı istemediğinizi söyleyin. Bunu benim için yapar mısınız? Buyur. Allah bereket versin. Bereketim gör. Söylediklerinle beni perişan ettin Leyla. Gecem, gündüzüm. Her anım seni düşünerek geçerken... Gel demiştim sana. Gelme işin onun içindi. Benden yüz çevirişin hep ondan sebepti demek. Şimdi uzatsan o eli. Şimdi gel desem. Gelirim. Yüklerimi attım. Halimi ayağın ettim. Senin için dile düşmeye bile razı oldum. Seni bu halde göreceğime kör olsaydı gözlerim. Bir ah edip ölseydim keşke. Anlayamamışım. Bu sevda aslında senin elimi boş bıraktığın o gün bitmiş Leyla. Her şeyi iste ama bunu isteme Leyla. Yapamam. Ben senden vazgeçemem. Beni sevmeyeceğini bilsem de... senden ayrı kalmaya dayanamam. Her halin kabulümdür. Yapabiliyorsan sen bitir bu işi. Ama benden isteme. Yapamam.
Ben bunu alayım. Efendim, az dur hele. Onu bırak, bunu al. Onun kalayı atmış. Hay Allah senden razı olsun. Görmez ki bu gözler. Yaşlılık işte. Alıp gidecektim. Buyur. Bereket versin. Hadi hayırlı işler. Sağ olasın. Bir ayda nereden nereye? Öyle usta. Allah senden razı olsun. Esnaf olmayı öğrettin bana. Estağfurullah kardeşim. Bence bayramdan sonra gidip dükkanının başına geçme vaktidir ha? Ferhat aile konuşurum ben. Dalgınlık aşkın hallerinden Dilruba. Meraklanma sen. Belki iftardan sonra gelir. Bu da tamamdır. Bismillah. Nurullah, hadi. Önce çarşıya gidelim kardeşim. Dükkana uğramam lazım. Olur kardeşim. Ustam, biz çıkıyoruz. Tamam evladım. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Leyla, nereye kayboldun sen? Kaç saattir ortada yoksun. Delirdim meraktan. Dışarı çıktım. Ne var merak edecek? Ay kızım sen beni öldüreceksin. Kimseye bir şey söylemeden ortadan kayboluyorsun. Merak ederim tabii. Etmeyin validem. Çocuk muyum ben? Bana tafra yapma küçük hanım. Nereye gittin? Dolaşmaya çıktım. Bunu almıştım. Kusura bakmayın validem. Bir daha haber veririm. Her şey tamam da dokumluğu neden ben götürüyorum Ahmet onu anlamadım. Sen götürsen ya sevdiğine daha hoşuna gitmez mi? Sen orasını düşünme Nurullah kardeş. Vardır bizim de bir hesabımız elbet. Sen götür yeter. Aklım ermedi ya. Neyse öyle olsun peki. Hadi. Hayırlı günler. O ne Ahmet? Tamamdır. Ahmet kardeşim, iftar iyiden iyiye yaklaştı. İftardan sonra götürsem olur mu? Olur kardeşim olur. Hadi o zaman. Şuraya bir sofra kurup iftarımızı burada yapalım. Tamam. Heh. Anne, Hoş geldin oğlum. hoş buldum da sen neden geldin? Burası benim evim oğlum. Neden gelmeyeyim? Anne, seninle bunu konuştuk. Birlikte karar verdik. Sen karar verdin oğlum. Ben değil. Neyse, bunları iftardan sonra konuşuruz. Hadi otur. Ezan okundu okunacak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım şükürler olsun ki bu aciz kulunu önce alan sonra veren bir kul olmayı nasip eyledin. Kimseyi darda bırakıp ele güne muhtaç etme Allah'ım.
Şimdi önümdeki hiçbir nimet senin sunduğun aşk şerbeti kadar doyurmuyor ruhumu. Gözlerinin gözlerime değdiği her an bir bayram sabahı yüreğimde. Biliyorum, hissediyorum. Şimdi aynı duaya amin diyoruz Dilruba. Sen de beni düşünüyor musun şimdi? Senin de yediğin ekmeğin, içtiğin suyun tadı başka mı bugünlerde? Dualarında mıyım Ahmet? Çünkü sen benim dualarımdasın. Aklımda ve yüreğimdesin kaç gündür. Belki de hep oradaydın. Şimdi anlıyorum. Seni tanımış yüreğim. Gözlerim değil ama yüreğim tanımış seni. Hala anlatmayacak mısın? Neyi? Neden geldiğini? Ben bir karar verdim evladım. Başka insanlar sebebiyle hayatımı değiştirmeyeceğim. Bu evden, bu şehirden başka bir yerde yaşamak istemiyorum. Yaşayacaksın. Alışacaksın. Benim için yapacaksın bunu. Yapamam oğlum. Bunca yıl senin için, baban için yaşadım. Ama artık yapamam. Ben de insanım. Bırak da bu yaştan sonra nerede nasıl yaşayacağıma ben karar vereyim. Bırak da kendi kararlarımla mutlu olayım. Hep kendini düşünüyorsun. Oğlunun derdini, kederini umursadığın bile yok. Oğlum, ben bunca zaman senin için kendimi paraladım. Gözlerim aktı mendil işlemekten. O da senin hatan. O mendiller yüzünden beni nasıl aşağıladıklarını unutmadım ben. Senin hataların yüzünden yerin dibine girdim. Bunun için beni nasıl suçlarsın oğlum? Ya sen onları yapmasaydın bu kadar dile düşmezdik. Senin yüzünden şerefimiz 2 paralık oldu. Ben bugüne kadar aileme leke getirecek hiçbir şey yapmadım. Şimdiden sonra da yapmayacağım. Neden Leyla'yı bana vermediler o zaman? Hanımım ağlamayın ne olur. Ben mahvolmuşum ne diyeyim mi? Hanımım her şeyin bir çaresi vardır muhakkak. Ne çaresi? Ben son çaremi de tükettim bugün. Akif vazgeçmeyecek. Babama da söyleyemedim. Bu yetmezmiş gibi bir de Emin Akif'le beni gördü. Yüzünü döndü gitti. Bu işin düzelecek yanı mı kalmış? Allah dilerse olur. Her şey düzelir hanımım. Umutsuzluk mümine yakışmaz. Dua edelim şu mübarek günlerde. Benim dualarım kabul olmuyor ne diyeyim mi? Olmuyor. Bedbahtlık benim kaderim. Bugün Leyla'mla izdivaçları üzerine birkaç kelam ettik. Pek heyecanlı canparem. Allah gülen yüzünü soldurmasın. Amin. Onu böyle görmek beni de mutlu ediyor. Olacak tabii efendi. Evliyazadelere gelin gidiyor. O sevinmesin de kim sevinsin? Hayırdır inşallah. Misafir beklemiyorduk değil mi Hatun? Yo. Hanımım, Hayırlı akşamlar. Selamün aleyküm. Aleykümselam. Hoş geldin. Küçük oğlan,
Ver bakayım bir acı kahve. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi. Çözülmedi mi hala bu muamma? Çözülmedi. Boşa uğraşma Yörük ağam. O muamma benim. Ben çözeceğim. Muamma çözmek zor iş. Yaylalarda öğrenilmez. Bak hele Çakır'ı olana sen. Neydi önceki suallerin cevapları? Ne yerde ne gökte. Kimi küçük, kimi büyük. Ne ölü ne sağ. Bir vakit güldürü, bir vakit ağladı. Düşün de görenler de var ama aslı gerçek. Bir ipucu daha ister misiniz? Olabilir. Aydınlık mı, karanlık mı? Karanlığın içindedir ama kendi aydınlıktır. Bilebildin mi şimdi Çakır olan ha? O vakit kulağını iyi aç da yaylalarda neler öğrenilirmiş iyi belle. Bu olsa mahyadır. Ha şöyle. Ya. Buyur usta. Eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakalım Çakır'ı olan. Al bakalım. Bu da sana yörükten. Kulağına küpe olsun. Tecrübe her vakit galip gelir. Boşu da bana kaldı artık keselim. Hanım, sen hiç usul adap bilmez misin? Gece vakti davetsiz gelinir mi? Hemen terk et bu konağı. Kızım, hanıma yol gösterin. Dur kızım. Bu vakitte kapımıza gelmişse diyecekleri mühim olmalı. Buyur. Ama Rasim Efendi, Buyurun. Evet hanım. Seni dinliyorum. Rasim Efendi. Kızınız Leyla'nın nişanı iki kırgın gönül üzerine inşa edilmiştir. Leyla ile oğlum Emin izdivaç hayali kuracak kadar birbirlerine sevdalıdır. Hanım. Ne diyorsun sen? Dahası var. Duyacaklarınız size ağır gelebilir. Çünkü benim vicdanım daha fazla susmaya tahammül edemedi. Leyla ile Emin'i ayıran zevceniz Hatice Hanım'dır. hanım. Türlü oyunlara girişerek bu sevdaya mani olmasaydı, oğlumla kızınız ömürlerinin baharını zemheri gibi geçirmek zorunda kalmayacaklardı. Hatice. Ben ne yaptıysam Leyla'nın istikbalini düşünerek yaptım. Bir defa aileler denk değil. Emin kızıma mesut olacağı bir hayat vaat edemezdi. Siz bu konağa, emrinizdeki cariyelere bakıp böyle büyük laflar ediyorsunuz Hatice Hanım. Anlaşılan
20 yıl evvel ne durumda olduğunuzu unutmuşsunuz. Bunların hepsi birer hayalden ibarettir. Veren de, alan da Allah. İnsan sadece zengin sofralara oturarak mesut olamaz. Gülseren Hanım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Buraya nasihat vermek için de gelmedim zaten. Niyetim üzerimdeki yükü paylaşmaktı. Gayrı ne yapacağınıza siz karar verin. Bu izdivaç konusunda ısrarcı olursanız, birbirini tertemiz dileklerle dileyen iki gencin günahına girersiniz. Rasim Efendi, artık durumdan haberdarsınız. Benim kadar siz de vebal altındasınız. Hayırlı geceler. Sermet nerede ki? İftara da gelmedi. En mühim işleri vardır Zar. Yoksa iftara gelmemezlik yapmaz benim paşam. Ne işiymiş ki bu vakitte? Canım nereden bilelim biz? Sabah çıktı o çıkış. Vardır kendine göre halledeceği meseleleri. Hem koca adama hesap soracak değiliz ya. Hayır olsun bakalım. Yakında öğreniriz. Üstüme iyilik sağlık. Şerle ne işi olurmuş benim Sermet'imin? Hayırdır elbet. Allah Allah. Hala niye böyle celalleniyor ki? Canım biliyorsun halamı. Abime fazlaca düşkündür. Ahmet geldi. Buyurun. Hayırlı akşamlar. Sağ olun, hoş geldiniz. Dilruba yok mu? İçeride. Reyhan. Sermet Bey mi o? Benim Dilruba. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Ben de yarın size gelecektim. Hayırdır inşallah? Öğrenmek istediğim bir mesele var. Benim de bilmeni istediğim şeyler var. Nasıl diyeceğimi bilmiyorum Dilruba. Sermet Bey ne oluyorsunuz Allah aşkına? Korkutmayın beni. Şimdi söylersem söylerim. Seni gördüm göreli aldığım nefesin kıymeti kalmadı. Kalbim her vuruşunda adını zikreder. Aklım seni bir an olsun benden ayırmaz oldu. Belki uygunsuzdur bu yaptığım ama... Siz ne diyorsunuz Sermet Bey? Şemsunur Kalfa gönderdi bunları sahiden. Alayım. Lakin ağırdır. Ben bırakayım isterseniz. Tabii, buyurun. Geçin. Artık bil isterim. Duy isterim. Ben sana aşık oldum Dilruba. Deli divane oldum. Ama
Çok direndim kendime. Sözlüsün. Biliyorum. Lakin söz geçiremedim şu divane gönlüme. Sensiz geçen her anımı yaşamadım sayıyorum. Benim yaşamam lazım Dilruba. Seninle, senin için yaşamam lazım. Yeniden nefes almam lazım. Bu yüzüğü kabul et. Aile yadigarıdır. Et ki bir umudum olsun. Seni beklemek, aşkına bel bağlamak için küçücük bir umut ver bana.